Hello, ripengrang, na·simang sakantikon rimchaksoa angni ia gitalgipa video-ona. Da·o chinga ia video, ia S-ko maikai jakkalna nanggen, iako niangna. S iani ortoara ong·e ba kamko gita aroba maina. Hai an·ching da·o ia S-ni example-rangko niangna. Anga saksa skigipani kamko ka·enga. Iani ortoara, I'm working as a teacher. Nang·ni aganaha gita anga kam ka·aha. Iani ortoara, I worked as you told me. Na·aba re·na nanggen. Iani ortoara, you should go as well. Na·aba ringna nanggen. Iani ortoara, you should drink as well. Bajarrang chipaha maina da·al mande ong·a. Iani ortoara, markets are closed as today is Monday. De ripengrang, na·simang sakantikon mitela angni ia video-ko bon·e niana. Na·simang ia video-ko namnikode like ka·etbo, share ka·etbo, aroba subscribe ka·bo. De mitela. Thank you.